عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، مرحبا بكم من جديد مع كريم في قناتكم كريم كندا فلوجز. إخواني، دونك العنوان ديال هذا الفيديو هذا كيتعلق قبل ما يجي الواحد لكندا، يعني سواء كان سياحة، عمل، هجرة، دراسة، قبل ما يوصل لكندا شنو خصو يعرف، شنو خصو يكون داير في بالو قبل ما يجي. وعاد من بعد غنشوفوا واش الا كان جاي سياحة مثلا واش يقدر يدخل لكندا او لا. دونك اخواني، الموضوع بالدرجة الاولى بالنسبة للطلبة. اخواني، هادو دي نوت اسافوار، يعني دي نوت تعليمات اللي الواحد خصو يعرفهم شناهي. Donc, هذا rappel pour les étudiants qui veulent entrer au Canada. اللي باغيين يدخلوا لكندا. Il faut obtenir les documents suivants avant leur départ, avant le voyage. Donc, خصكم télécharger l'application ArriveCan. وهاد ArriveCan normalement راكم كديروها في الموموم اللي كديروا البي سي ار، داك لو تيست 72 ساعة قبل من الفواياج. هذيك الابليكاسيون كتيليشارجيوها وكتدخلوا فيها لي دوني وكتامبريميو هذيك الورقه، من بعد كتعطيوها لاجون فرونتالي. دونك بطبيعه الحال لي بريباراسيون ديال لي دوكيومون منهم الباسبور، فيزا اولا الا في او، يعني لوتوريزاسيون دو فواياج الكترونيك، لاتر دانتروداكسيون اولا لو بيرمي ديتود. هنا لاتر بيرمي ديتود هذاك حتى كتوصل بطبيعه الحال. لاتر دادميسيون ديال المؤسسه التعليميه. بلان دو كارونتين، خص يكون عندك ان بلان دو كارونتين. وهنا اخواني الطلبه، الا كان عندك ان بلان دو كارونتين مثلا، الا كنتي داير مثلا اوتيل، خص تكون لا ريزيرفاسيون، خص ديما تكونوا دوكيمونطيو المسائل. كان مثلا شي واحد من لا فامي، فكيخصك يعطيك une invitation اللي تكون يعني signée par un commissaire d'assermentation ويرسلها لك. Donc, utilisez ArriveCan pour transmettre des renseignements obligatoires sur votre voyage au Canada. غادي من بعد غندخلوا لواحد لو سيت وغادي غتشوفوا اخواني الامور كيفاش دايره. حاجه اخرى حتى هي مهمه، ماشي كلشي كيكون عارفها، هي autorisation de dérogation de déplacement à l'étranger. دونك انك باش انك تغادر التراب الوطني فكتحتاج لواحد الورقه اللي كتسمى كيظهر ليا مغادره التراب الوطني. هذه غتسقسيو عليها حتى هي. اضافه الى le reçu de devise. Alors, je vous conseille de ne pas dépasser le montant légal. بطبيعة الحال فشكون اللي كيحدد لكم المونطون هو مكتب الصرف، لوفيس دو شانج، راه كاين في الرباط. il faut payer au moins une session ديال les frais de scolarité ويكون عندك reçu ديال لا ترانزاكسيون بانكير. دونك هذه خص تكون ماشي واحد باقي ما مخلص حتى شي حاجه، خاصك على الاقل اون سيسيون تكون مخلصه. التيست ديال الديبيستاج من طبيعه الحال خص يكون نيجاتيف 72 ساعه قبل من الديبار ديالك. الفواياج حنا غادي نشوفوا لو سيت هنايا. une fois arrivé au Canada, donc les démarches ديال لي دوان، تيست دو ديبيستاج. اوكي، هنايا كاين واحد مساله اخرى حتى هي مهمه، اكوي بليس، كتسمى اكوي بليس. تيقول لك profitez d'un parcours accéléré et du soutien durant votre passage à l'aéroport de Montréal pour s'inscrire. donc قبل وانتم في بلاداتكم، قبل ما تجيو لكندا من طبيعه الحال كتدخل لهذا الموقع هذا accueilplus.ca وكتسجل فيه وكتعمر فيه المعلومات. à l'arrivée il faut faire la déclaration dans les bornes des machines et obtenir un reçu. لي بوند ماشي من طبيعه الحال كيكون عندك الباسبور بويسك فيه هذيك لابوس، فانت كدوزو على هذيك جون دو سكانر كيسكاني لك الباسبور كتدخل فيه المعلومات. il faut informer l'agent frontalier que vous êtes déjà inscrit à l'accueil plus. يعني لاجون فرونتالي كتقول له رانا مسجل في هذاك
هذيك لابليكاسيون هذيك اكوي بلس او داك الموقع اللي هو اكوي بلس كتقول له رانا مسجل فيه داكوغ تقدر ميم تامبريمي واحد الورقه وتجي ديرها معاك لو مومون اللي توصل عنده كتعطيه وتقول له رانا مسجل في لاكوي بلس. L'obtention du permis d'études et le permis de travail s'il y a lieu, il faut bien lire les deux permis avant de quitter l'agent. هنا من طبيعه الحال علاش هو جينيرالمون تكون هي ورقه واحده اللي كيكون فيها بيرمي ديتود ولتحت في الاخر ديال الورقه ولا ديال الصفحه يتكلموا لك على لي كونديسيون ديالك بالنسبه لو طرافاي تيشرحوا لك مثلا نتايا راك غادي تخدم عندك الحق تخدم 20 ساعه في الاسبوع وتحددوا لك الشروط من طبيعه الحال وتيقول لك بان راه ما خصكش تتجاوز هذيك 20 ساعه وطبيعه الحال الا كنتي خلاص هذيك ملي كتكون في العطله الصيفيه العطله يعني العطله ديال شهرين ولا شنو هي هذيك بامكانك تخدم 40 ساعه في الاسبوع با بروبليم ولكن في الوقت ديال الدراسه 20 ساعه ما تفوتهاش. Donc prendre un test de dépistage, l'agent de la santé va donner une boîte pour faire un autre test à la 8e journée et aussi un code pour ouvrir un document qui va l'obtenir dans le 2e jour. Résultat du test à leur arrivée. Donc هذا هو اللي كيكون جينيرالمون. حنا غادي ندوزو اخواني غادي ندوزو المساله المهمه ديال الديبيستاج وديال سميتو. alors بالنسبه qui peut venir au Canada هنا غادي نشوفوا اخواني واش الناس اللي هما مثلا هنا كدايرين travailleurs étudiants étrangers وهنا transit par le Canada y compris à destination et en provenance de l'Alaska c'est هادو سميتو كاينين دي زيكسامبسيون مي حنا غادي نفيريفيو وغادي نديرو دي كا وانتوما غادي تشوفوا اخواني. alors vérifiez si vous pouvez entrer au Canada on va cliquer. هادشي انت راك باقي في بلادك يمكن لك دير هادشي دونك انت غادي نشوفوا مثلا هنا تيقول لك afin de limiter la propagation du coronavirus au Canada des restrictions de voyage ont été mises en place à tous les postes frontaliers à compter du 5 juillet certaines exemptions entreront en vigueur بعض الإعفاءات راها داخله بعين الاعتبار pour les voyageurs entièrement vaccinés admissible يعني ماشي فقط انك تكون فاكسيني دو فوا صافي راك tu es admissible. Répondez à quelques questions pour déterminer si vous pouvez être autorisé à entrer au Canada. Donc هنا خصكم تعرفوا الناس اللي كتسول كتقول واش ممكن نجي سياحه. انا غادي نقول لكم هنا الجواب غتلقاوه سهله مهله. غادي من بعد غندير لكم الموقع غنديرو في صندوق الوصف. هنا غنوقف لي لحظات اخواني بغيتي نذكركم ف يعني كنلح عليها بشحال من مره خصكم الناس اللي ما يلاه دخلوا لاول مره فكنطلب منهم انهم يشتركوا في هذه القناه باش يبقى يوصلهم الجديد ويضغطوا على زر اعجاب. وبالنسبه للناس بطبيعه الحال اللي هما ديجا مشتركين في هذه القناه فكنشكرهم على الاخلاص ديالهم والوفاء ديالهم لهذه القناه هذه وكنذكر الناس اللي هما جداد انهم يشتركوا ويبارطاجيو ويشاركوا هذا الفيديو مع احبابهم. غنكملوا اخواني تيقول لك هنا راه اوبليغاتوار خصك تجاوب ملي كتشوف هذه النجمه حمراء فو كيقول لك واش انت سيتويان كنديان. بطبيعه الحال حنا ماشي في لوكا ديال سيتويان كنديان ان ريسورتيسون اترونجي اي كومبري ان سيتويان امريكان تا هو كيتسمى ريسورتيسون اترونجي. هنا غادي نكوشيوها وغنكليكيو على الي. اش يقول لك vérifiez si vous pouvez entrer au Canada date d'entrée au Canada. Donc vous avez indiqué que vous êtes un ressortissant étranger. هنا تيقول لك les règles d'entrée au Canada changent à des dates précises. Quand souhaitez-vous entrer au Canada. هنا تيقول لك فوقتاش بغيتي تدخل لكندا. هنا الا كنتي ما بين 9 اوت و7 سبتمبر اوكي او لا 7 سبتمبر او بلو تار. حنا نديرو ما بين 9 اوت الى 7 سبتمبر. فرضوا بانه الواحد اللي باغي ناوي يجي لو 25 اوت مثلا غنكوشيو هادي ونديرو الي. هنا تيقول comment planifiez-vous entrer au Canada depuis les États-Unis y compris les correspondances dans la mesure où vous entrez au Canada en provenance des États-Unis. هنا إلا كوشيناه هكذا ودرنا الي c'est-à-dire depuis les États-Unis غنشوفوا شنو غيعطينا. êtes-vous un citoyen
ou un résident permanent des États-Unis qui demeure aux États-Unis. هنا إلا درنا oui درنا aller. Pour être admissible en tant que voyageur entièrement vacciné au Canada, avez-vous reçu une série complète de vaccins contre la Covid. Et là, مثلا درتي 2 doses. فايزر ولا موديرنا ولا استرازينيكا ولا كوفيشيلد جو سي با شنو نتاع من هاد كوفيشيلد هادي. الا درنا الي votre plus récent vaccin contre a-t-il été administré au moins 14 jours avant le jour prévu de votre arrivée au Canada. نديرو مثلا oui شنو غيعطي. En fonction de vos réponses, vous serez probablement autorisé à entrer au Canada. D'accord. حنا غنرجعوا بانك ما جايش من الامريكان وجاي من بلد اخر. D'accord. Donc en provenance d'un autre pays. ما نديروش citoyen français, vous ne faites pas passer par le Canada pour une autre destination. حيت كاين اللي كيجي مثلا juste ترانزيت هذاك حاجه اخرى. حنا غنشوفوا اللي هما جايين من البلادات ديالنا المغرب الجزائر تونس مصر لبنان سوريا. OK, en provenance d'un autre pays. On cochera, on dira allez. Quelle est la meilleure description de vous ou de la raison de votre entrée au Canada? نديرو هنا مثلا loisir. جاي انت غير السياحه باغي الدور. Raison facultative. OK, loisir. نكوشيوها ونديرو allez. نشوفوا شنو غيقولوا لنا. Vous ne serez pas autorisé à entrer au Canada, même si vous avez reçu un résultat négatif au test de dépistage de la COVID-19. Vous devez voyager dans un but précis qui est autorisé. Exemption de voyage. شفتوا إخواني كيفاش يعني اللي هو باغي يجي سياحة ما يمكنلوش يجي. داكور. هنا إخواني غادي نمشيو حاجة أخرى بغيتكم تعرفوها. شنو هي؟ Exemption pour les voyageurs entièrement vaccinés. Liste des vérifications des exigences et des exemptions utilisées à ArriveCan pour présenter vos plans de voyage. Il y en a des obligatoires à ArriveCan. Quarantaine ou isolement obligatoire si vous n'êtes pas considéré comme entièrement vacciné. طبيعة الحال اللي هو ماشي entièrement vacciné خص ضروري يدير الكارونتين. باغي نمشي نشوف لكم لي تيست اللي كان الناس اخوان سولوني على ماشي لي تيست على لي فاكسان. OK. Test de dépistage. Attends, je vais voir. Cliquez là. Non, ماشي هادي.
Ok, هيا. اسمحوا لي يا اخواني. Donc vérifiez si vous êtes admissible à l'exemption. هنايا غادي ندوز لكم les vaccins اللي هما acceptés. Donc اخواني vaccin accepté. هاهما لي vaccins اللي هما acceptés وهاهما اللي ماشي acceptés. Donc les vaccins اللي هما acceptés باش نقرا لكم هذه. Pour bénéficier de l'exemption pour voyageurs entièrement vaccinés, vous devez être admissible à l'entrée au Canada, être asymptomatique, ما يكونوش فيك هذوك les symptômes, avoir reçu la dose recommandée d'un vaccin ou d'une combinaison de vaccins acceptés par le gouvernement du Canada, avoir reçu votre dernière dose au moins 14 jours avant votre entrée au Canada. خصكم تكونوا la dernière dose تكونوا درتوها على الأقل 14 يوم قبل ما تجيو. Par exemple, si votre dernière dose a été reçue à n'importe quel moment le jeudi 1er juillet, alors le vendredi 16 juillet serait le premier jour où vous respectez la condition des 14 jours. Et là, جيتي le 15 ما غاديش تقبل الدخول. وتيقول لك téléverser votre preuve de vaccination dans ArriveCan. دونك ملي كتدخل ديك المعلومات في ArriveCan من بعد خصك تامبريمي ديك الورقه وتجي وتعطيها لهم. Satisfaire à toutes les autres conditions d'entrée, par exemple test de pré-entrée. هنا les vaccins acceptés. Donc كاين Pfizer, BioNTech, Comirnaty, توزيناماب، ما شنو هاد المهم شي هذا. المهم هادو هما لي فاكسان اللي هما مقبولين. فايزر، موديرنا، اوكي كاين فايزر، كاين موديرنا، كاين استرازينيكا، هادي الكومبينيزون ديالها جو بونس ولا شنو هو، جانسون او جونسون اند جونسون، هادي معروفه في الامريكان هادي. الور هادو هما اللي مقبولين. الا مثلا جبت مثلا الا اللي دار شي فاكسان اخر من غير هذا ما مقبولش. Vaccins qui ne sont actuellement pas acceptés pour le statut de personne entièrement vaccinée au Canada هما هادو. بارات بيوتك، ما عرفت ما هادي ديال الهند ولا الله اعلم. كانسينو، جامالايا، سينوفارم ما مقبولش، سينوفاك، انستيتو فيكتور، اوتر. وهنا اش تيقول لك لا ليست دي فاكسان اكسبتي بوغي سالونجي على لافونير. ربما من في المستقبل يقدر يزيدوا على هاد الربعه اللي كاينين هنا، يقدروا يزيدوا شي حاجه من هادو، سي بوسيبل. اوكي. Traduction certifiée. Si vous avez reçu vos vaccins à l'extérieur du Canada, ils sont tout de même acceptables, mais vous devrez téléverser votre preuve de vaccination dans ArriveCan. Le document doit être en français ou en anglais. Fournir une traduction certifiée si votre preuve n'est pas en français ou en anglais. طبعا الحال إذا كانت fournir une traduction certifiée. Alors باغيين تكون شي حاجة مترجمة، ترجمة معتمدة بالفرنسية ولا الإنجليزية. Personne rétablie de la COVID-19 ayant eu une seule dose. Si vous êtes rétabli de la COVID-19 هنا عاوتاني دخلنا في لي ديتاي. Alors ما بغيتش نطول عليكم بزاف الحقيقة، mais quand même مهم هادشي هذا. Si vous êtes rétabli à la COVID-19, vous avez tout de même besoin de la série complète d'un vaccin accepté contre la COVID-19 ou d'une combinaison de vaccins acceptés. Si vous n'avez reçu qu'une seule dose d'un vaccin accepté, vous ne pouvez pas bénéficier de l'exemption pour voyageurs entièrement vaccinés, sauf si vous avez reçu une seule dose du vaccin Johnson & Johnson. Pas d'exception pour les voyageurs partiellement vaccinés. À l'heure actuelle, les voyageurs qui n'ont pas reçu toutes leurs doses d'un vaccin ou une combinaison de vaccins acceptés par le gouvernement du Canada ne sont pas exemptés des exigences relatives au dépistage, au séjour obligatoire à l'hôtel et à la mise en quarantaine. انتم عارفين دابا اللي ما دارش هذا كيخصو يدوز لوطيل وداك الديبيستاج والكارونتين. فاللي داير لي فاكسان كاملين ما يديرش لوطيل، اوكي، وحتى من داك الديبيستاج هذاك ما يديروش شيء. لكن اللي ما دايرش لي دو فاكسان وداك الشيء ضروري يدوز من هذا الشيء هذا. Étape à suivre pour votre voyage. Si vous bénéficiez de l'exemption pour les voyageurs entièrement vaccinés, vous devez également respecter ces exigences. Résultat du test de dépistage avant l'entrée, plan de quarantaine au cas où vous ne seriez pas admissible à l'exemption. C'est qu'on indique plan de quarantaine. Preuve de vaccination dans ArriveCan, liste de vérification de ce qu'il faut préparer à la frontière, test à l'arrivée, test aléatoire et exemption. Je vois une liste de vérification de ce qu'il faut préparer à la frontière. Ayez sur vous les documents suivants pour qu'ils soient évalués par un représentant du gouvernement à la frontière.
Votre reçu ArriveCan accompagné de preuves de vaccination téléchargées, 2 images pour 2 doses. Votre preuve de vaccination, vos résultats de dépistage préalable à l'arrivée, vos autres documents de voyage. Donc, هادو مهمين إخواني. D'accord? Résultats positifs au test de dépistage aux possibilités d'exposition dans les 14 jours suivant votre entrée au Canada. Surveillez l'apparition des symptômes pendant au moins 14 jours après votre arrivée. Si des symptômes de COVID-19 commencent à se manifester, vous devez immédiatement communiquer avec les autorités locales de santé publique et suivre leurs directives, y compris l'isolement. Déclarez les symptômes à la SPC en composant le numéro HED. Vous devez fournir une preuve de vos résultats d'examen sur demande à tout fonctionnaire fédéral, provincial, territorial ou municipal. Résolution de problèmes liés à la preuve de vaccination dans ArriveCan. Vous n'avez pas vu les questions sur la vaccination dans ArriveCan. Vous n'avez pas pu téléverser votre preuve. Alors, pas de reçu d'ArriveCan. Résolution de problème, pas de reçu d'ArriveCan. Ou sinon, si vous avez installé l'application mobile ArriveCan, commencez par la mettre à jour si vous n'avez pas de mise à jour automatique. Si vous avez déjà soumis vos renseignements et que vous avez un reçu d'ArriveCan sans votre statut de vaccination, recommencez dans ArriveCan avant de traverser la frontière. ArriveCan effacera votre demande précédente. D'accord. Alors, pas de reçu d'ArriveCan. Si ArriveCan ne vous a pas demandé de télécharger une preuve de vaccination, on n'a pas affiché de message indiquant que vous n'êtes pas admissible à entrer au Canada, il y a plusieurs raisons possibles. Vous n'avez pas mis à jour votre application mobile ArriveCan, commencez par la mettre à jour. À jour avec l'application. Si vous n'avez pas de mise à jour automatique, le vaccin que vous avez reçu n'est pas un vaccin accepté. Ok. La dernière dose vous a été administrée moins de 14 jours avant votre entrée au Canada. Vous avez ajouté un adolescent non vacciné de 12 à 17 ans à votre demande. Recommencez et supprimez-le de la demande. Vous pourrez fournir ces renseignements avant l'embarquement ou à votre arrivée au Canada. Vous avez ajouté un adulte non vacciné au titulaire d'une citoyenneté mixte à votre demande. Recommencez et remplissez des demandes individuelles. Si vous avez déjà soumis vos renseignements et que vous avez un reçu d'ArriveCan sans votre statut de vaccination, recommencez dans ArriveCan avant de traverser la frontière. ArriveCan effacera votre demande précédente. دونك فوالا اخواني فراه الا جيت ندخل لدوطخ باج ما غاديش نكملوا ما نكملوش هذا الفيديو هذا. الوغ ما بغيتش نطول عليكم كثير. نتمنى من الله انكم تكونوا استفدتوا من هذه المعلومات هذه اخواني اخواتي. كنذكركم مره اخرى اشتركوا وضغطوا على زر الاعجاب، والاخوان اللي هما مشاركين فكنقول لهم شكرا على الاخلاص ديالكم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.